Таштып аймаандағы Ибіг аалның чуртағҷылары нинҷе чыл наа клуб сағыпчалар, амды сағысха кир тее полбассың. Ир кізі 1996 чылдох сайыл парған. Амды прай ниме ахчадаң полча. Культура туразын пӱдірерге итсе, пылтырғы сананыстар хоостыра ла 27 миллион салковай хорадарға килізер. Аннаңар киречілепче иртірілген экспертизалар. Клубтың проектіне паза смета пічіктерін тимниріне аймахтың паза орындағы бюджеттердең 1 миллион 134 муң салковай хорадылған. Пӱӱл паза пір істезіг иртірілген. Аны толдырарға 78 муң салковай позыдылған. Экспертиза на, ну, орыс, на предмет наличия памятника культурного наследия. А ноға иткебіс ол экспертизаны? Хайди сағынчабыс, может, кинетін федерация пирер ахча, а анаң сурыбызарлар, а пар анда, может, культурное наследие, ну, памятник мында пу чирде пар, и чарабас мында пӱдірерге. Вот, аннаңар иткебіс індіг экспертиза. Ам хадарчабыс, хаҷан ызыбызарлар пістіге ол экспертизаны. Пӱдіріг тоғыстарын иргі клуб турған орындох кӧр салғаннар. Мындох олғаннарға тынанҷаң орын ит салар сағыс пар. Ибігде 300 азыра олған саналча. Прай тізең чуртағҷылар саны 1200-ке читче. Клуб чох полза даа, аалда культура чуртазы тилепче. Олғаннар, улуғлар даа чайаачы оңдайларын тастабинчалар. Республикадағы, регионнар аразындағы марығларда араласчалар. Че пос туразы чохта уғаа сидік. Халғанҷы 20-ҷе чыл культура тоғызы апарылча школаның пір пулиинде. 13 кружок тоғынча, Ибіг аалның чуртағҷылары сарнапчалар, хызыҷахтарның хоры даа пар. Теелбек саларға хынчатханнарның алынча занятиелер. Чииттерні пос чирін улуғлирға кӧӧктірчелер, улуғларға даа хайығ айландырылча. Пӧзік устығ паза тирең пілістіг кізілер тоғынчалар мында. Оларның санында республиканың саблығ культура тоғынҷызы атха турысхан устағҷы Татьяна Новикова. Даже улуғ кізілер тіпче, вот, клуб полған полза, піс пе иирде пеер килчіксебіс, кино или просто чоохтазып аларға, ам школаға тоже кӧп чӧрерге не находишься, потому что анда всё-таки школа, анда тренировкалар полча, и аннаңар клуб кирек. О, хайди чоохтирға, самый кічіҷек паланың самый улуғ кізее читіре. Клуб сурии ӱзӱрілген пу наада ирткен правительство чилінде. Пӱдіріг тоғыстарын «Культура» нацпроект хоостыра толдырарға оңдай пар. Пічіктер ызыл парған февраль айдох. Ідӧк Ибігдегі аал чӧбі аалларны тилідері федеральный программада аралазарға пічіктер тимнеп салған. 2020 чылға пу сурығның пӧгілері кӧрілче, анзын туслы кӧзідер.